2023. Pada pertandingan malam ini akan saling berhadapan Toton FC dan Amstrong FC. Toton FC menurunkan pemain sebagai berikut: Willy dengan nomor punggung 7, Abdi dengan nomor punggung 15, Leo dengan nomor punggung 5, Gio dengan nomor punggung 10, Sutijo dengan nomor punggung 12, Juan dengan nomor punggung 21, Jason dengan nomor punggung 9. Amstrong FC menurunkan pemain sebagai berikut: Itomen dengan nomor punggung 1, Edi dengan nomor punggung 19, Dika dengan nomor punggung 17, Jason dengan nomor punggung 8, Gio dengan nomor punggung 11, kapten tim, Tecu dengan nomor punggung 10, Enot dengan nomor punggung 22. Yang memimpin pertandingan pada malam ini, Bung Bosi, linesman 1 Bung Hendrik, linesman 2 Bung Hendro. Selamat bertanding, tinggi sportivitas. Bravo! Siap, siap, eh. Wah, gol itu, eh. Bola, bola. Sana, Jack, Jack. Empat. Dua gawang. Lagi, Teddy. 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 Angka bola tu. Gawang. Akang su ada, akang su ada. Gol pertama dari tim PBFC Division dengan nomor punggung 12, skor berubah menjadi 1-0. Bola out, bola out, bola out. Hitam bola, hitam. Hijau dari mana hijau? Ini yang biru. Benteng. Benteng, kan? Abi di kiri boleh, sadiki kiri. Kalau Armstrong? Armstrong Wayame, Om. Oh, Wayame. Mata. Dong samua Wayame. Iya. Armstrong pung fans paling banya. Banya. Menang skarang. Grenix. Grenix. Bola, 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 bola. Datang buli to, ka dalam ni. Tengah tu Dison. Ganti habis. Siap, siap. Jauh, jauh. Ya. Itu, itu. Tinggal Sabi. Ada, ada. Apa? Jauh. Apa? Sana, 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 bola gawang. Abi kiri, buka tarus. Bola out, bola out, bola out. Bola gawang, bola gawang. Ini bagaimana nih? Gol. Lagi, lagi. Atas satu, atas satu. Datang, datang. Pres, buka lagi, Pres. Lagi, lagi. Duduk. Bola di luar, bola di luar. Angkat. Baca. Tambah deh, tambah. Tim Amscor. Nomor punggung 11, skor berubah menjadi 1 sama. Lagi, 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 lagi. Pergantian pemain. Pergantian pemain dari tim TTFC, keluar Abi dengan nomor punggung 15, masuk Juan dengan nomor punggung 1. Dorong, dorong. Dorong, dorong, dorong. Nah, bagaimana? Dari muka, dari muka. Pegang naik. Kita lebar. Terus. Sabar, Gion, sabar, sabar. Pegang. Datang, datang. Aduh, Joko lagi, aduh. Weh, jalan dong. Datang, datang. Ada, ada, ada. Gawang, gawang. Bagus, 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 bagus. Mundur lagi. Pindah boleh, Gio. Pindah. Om. Om itu. Datang, datang, datang. Om seng tau yang bola su mulai. Ayo. Satu pemain. Pergantian pemain dari TTFC, keluar Bozizia dengan nomor punggung 12, masuk Joseph dengan nomor punggung 9. Woi, sapa ni su isi? Oh, isi gol. 11. 11. Turut, turut, turut. Tangan, tangan. Tangan. Tenang aja. Atas. Aduh. Aduh. Masuk tengah sa, masuk tengah. Oke. Berapa? Dua. Ini. Babak pertama selesai dengan skor 0-0. Skor 1 sama. Iya, nih.